республика яуата сабита жибжу апсны чпшера ицарныс рылшат. А вот чпшерах республика яайз апсны а вице-президент Габния Виталий Бзирала якушат. Рыца яуацыхта яштайва хуйрапны шапша. Абарат наш хлашара лаирцу сурат курпшуам царай глахара запсна аргуала шахид гум китаб хевчачкунква. Сынча ватруа аве апсныцан юный патриот лагеря пны развадара драбагет. Узачачыца арауд игир губхати атахаз лахара лаирчыз рчпсшарамшква аргат. Лагерь юный патриот хан. Ава озеро Рица Хсад, Вафонские пещеры, катер Ноквад. Юбакваз замарпна джерти угубхаз. Вафонские пещеры. Сарам азмаратка сископхаз, шабышта, вы озеро Рица Хадерца запнул, а шабышти пшзан, а суратки хаги, агуалки хаги, штипазки хаги, шабушзан. А вы азмаратка сископхаз. Узачашар даба умачас? Хахкатка яватаги шардвасот, а вас абсныла явата, осетила явата гепшум. Ариус отгал роялаз алашар откал рапна таче себе курус кола нархару наша казавакна Елена Шелхуала, а уз бзиру сынчах республика яйта а себе козрысас на сязаргугаз абсна вице-президент Габния Виталий Яку. Рабхерта дана аз себе и неба и данрачужа Иргугад резкуш апхан лагиш сердцуштихат шхрайгуштихан. А вы шабышта егурхет змха харги хайгурхет. А васа араката пниги хаджа хамрыс днахна кыткоги абаз района кыткоги харл хахан язхкан вежук штид асабиква. А васа дарай-драйгун алашараги катала экзаки муса ялихан амгу ахуршан а васа яхштид. Ишалу сынча карша черкеси гелаг Осетия республика колаява тари лагеря пны сабита вежи жицович пыршад. Ярарач пыршаны срылшад апсна сабикоги. Гумкат лайца заходской ркпшилоз арбхав байкула лейси шулхавала, а вот майрате багунван иги ластза ракаля кушад. Лапшыня айхтап хади хата шабышта дуния визачачыц раут ужанзараги сеть интернет и тата ВКонтакте и таб WhatsApp пны группа кормакти та вкятер гуапхад. Ишдырчуз уалагата море пны ишдырцуза апниш аркпшылоза вот авиалига змва вот змвар мчит яхкопхат харге взрослых лаги дарасабикоги حرزتها هاي خزمناكي دراب خاز لايشاجون حرا بازا لحشاجون تحبا عقون عوان مشتا ايش باس في شرسة حبا قوبخات درقيم حرقي حنعي خزان ببشي يجوا تحاجل تختاج كن شدوكوا أبخرت وناشج بوجمع قلب سير أرياب شوشتنو قرمانش دو عالقايد أوش الحوالي عدنقل وبنبارة قرن بجاورة أك بحبق خيل حواقة قرشتنو قرات أولاش آتا يزالوش يخشي أعززجي يلا شوي خيتيش بزيتيش ترتشاز بزيتش برشاز عزتش شاردا شرمو يخشالا أبخازيا وستنجي أسيتيا وستنجي أواسي يقرغي وتا يحيخت حسابيكوا президент Абхазия, вице-президент Абхазии, министр Абхазии, министр образования Абхазии شابوش تحرزرز أري أبخرتين خوا أربخ عتوجي أسبيكوجي زاجو نزرزاز زاجو بقعتو يخجالا حسابيكو قرغي وترسي عزشتيخز إحنا رايح حيد أتقال عشر حزلة حبقى أبخي وشر قزم قا أربخي وشجوب جيتش بسشراش رشتي وش يزقصيد أجاجالا مواسا قا بتعز بلا زخوتسكوجي أبسنيل راوزا وزاتشتسكو وجح ريسبوبليكا بنش عدرايجوش يزقصيد كويتيني إنا بتاش وصلان قرشة تركيز أخباركو